Pa'-napa saos mon terro tèngghu dhi-budhina, tèngghu dâ'-adâ'na, Pa'. Sampèyan atanè padi. Dâmma mangkèn hasèl, tergantung sampèyan sè arabâdin dâri adâ'. Empon. Mon la dâri adâ' ta' èbât-rabâdin, ta' èyemmès, ta' èjâgâ bân samacem, ta' kèra bhâghus hasèl. Persis bi' ka'-bhungka'an ka'dinto. Sampèyan nanem ka'-bhungka'an buwâna dâ'emma terro bhâghus. Dâri adâ' ngèrèng. Dâri adâ' rabâdin. Dâ' jhughân kalakowan adhâghâng, atanè, ka Malaysia, napa'a bhân kabbhi bâdâ, dhâbuna ulama tèngghu dâri adâ'. Alako napa dâri adâ' sè mangkat ka Malaysia? Alako napa neng dâ' adâ' sè mokka' toko? Alako napa neng dâ' adâ' sè abina rumah tangga? Èssè napa neng pertama permulaan kaulâ bi' sampèyan ngalakonè kalakowan ka'dinto? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para tamu undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhas dâ' sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Bar Syarifuddin Damanhuri, beserta sadhâjâ rombongan dâri Pondok Pesantren Salafiyah Sa'idiyah sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para tokoh bân pamoka, otamaèpon seppo dhisa atabâ parangkatèpon, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tadâ' kalèma sè palèng pantes kaangghuy amolaè pamator ka'dinto, sèmpang pojhiyân sè salalu ta' ghâ'-pegghâ' èatorraghi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama, otamaèpon nè'mat dân kaulâ bân panjhennengngan apangghi bân alèngghi ka'dinto tempat kaangghuy bersama-sama nyombhâng du'a, laksana'aghi ibadah silaturrahim bân samacemma kalabân arebbhân malar mandhâr dhâddhiyâ barokah dâ' kaempa' mantan sè èsalameddhi è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto. Maka ngèrèng jhughân tawassulin pamator dân kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi pojhiyân salawat bân salam dâ' ka haribaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat, serta pangèkotta sampè' arè kèyamat pangarep. Malar mandhâr dzikir sè palèng molja è dâlem ommat Muhammad ka'dinto, sè jhughân èlaksana'aghi sareng para malaèkat, salawat, bahkan jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala terlibat è dâlem dzikir ka'dinto. Dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân barokah, dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân kasalameddhân dâ' kaduwâ mempelai atabâ duwâ pasangan mempelai, èngghi kènto empa' mantan sè èsalameddhi è tempat ka'dinto. Parèng kakowadhân, parèng kasabbhârân, parèng kasuksesan, parèng kajembhârân, molaè dâri odi' neng dhunnya, lanjhâng jhudhuwân sampè' paghi' è dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Salanjhudhâ, pojhi bân sokkor sè nomer duwâ' ngèrèng. Dân kaulâ bân panjhennengngan jhughân kaniyat, alhamdulillah, dân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi masyarakat è ka'dinto tempat, masyarakat tan-tarètan Madhurâ biyasana nya'-bânnya'na manabi acara resepsi mantan bân samacemma, èyessèn kalabân ibadah-ibadah bhâghus, èyessèn kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus. Ka'dinto aropa'aghi pendidikan penting dâri para ulama, Pak. Mantan sè lakar amolana kahidupan rumah tangga. È dâlem arè partama bersanding mantan lakè', mantan binè' ka'dinto, èyessèn kalabân Fatihah, èyessèn kalabân salawat, èyessèn kalabân sadhâka, èyessèn kalabân mau'izah bân du'a. Ka'dinto pangajhârân dâri ma'-ulama kona lambâ' sè lakar ghellâ' andi' makom tèngghi dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dâlem kètab Hikam adhâbuwâghi, "Min alamatin nujhi fin nihayat Ar-ruju'u ilallahi fil bidayat. Tamaso' tandhâna orèng sukses mangkèn neng akhèr, dâri adâ' nèka la abâli ka Pangèran, Pa'. Sadhâjâ kalakowan kaulâ bi' sampèyan terro jembhârâ è budi mangkèn. Terro suksessa mangkèn è budi, tèngghu dâ' adâ'. Dâ' nèka jhughân rumah tangga, mantan ka'imma saos. Mon è adâ' èyessèn abâli dâ' ka Allah, èyessèn ibâdâ, èyessèn dzikir, èyessèn wirid, èyessèn sadhâka, èyessèn silaturrahim bân samacemma, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ponapa saos sè èpangghi mantan nèka, Pa'? Naudzubillah, naudzubillah. Ghilânon-ghilânon saporana. Atellak atabâ napa'a bhâi, atabâ ruwet bân samacemma, insyaallah kènto dhâddhi kasuksesan paghi' sè bhâkal èpangghi neng ajunanèpon Allah, namong malar mandhâr kasuksesan sè èpangghi sareng mantan è ka'dinto tempat aropa kajembhârân, aropa kasalameddhân, na' poto soleh-soleha, rejekkè sè halal sè bânnya', sè sajân matamba kowat è ibâdâ dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Karna para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Anèka umum dhâbuna para ulama. Pa', napa saos mon terro tèngghu dhi-budhina, tèngghu dâ' adâ', Pa'. Sampèyan atanè padi. Dâmma mangkèn hasèl, tergantung sampèyan sè arabâdin dâri adâ'. Empon. Mon la dâri adâ' ta' èbât-rabâdin, ta' èyemmès, ta' èjâgâ bân samacem, ta' kèra bhâghus hasèl. Persis bi' ka'-bungka'an ka'dinto. Sampèyan nanem ka'-bungka'an, buwâna dâ'emma terro bhâghus. Dâri adâ' ngèrèng. Dâri adâ' rabâdin. Dâ' nèka jhughân kalakowan adhâghâng, atanè, ka Malaysia, napa'a bhâi kabbhi bâdâ, dhâbuna ulama, tèngghu dâri adâ'. Alako napa dâri adâ' sè mangkat ka Malaysia? Alako napa neng dâ' adâ' sè mokka' toko? Alako napa neng dâ' adâ' sè abina rumah tangga? Èssè napa neng pertama permulaan kaulâ bi' sampèyan ngalakonè kalakowan ka'dinto? Bahkan dhâbuna ulama, dhunnya akhèrat dâ' nèka jhughân. Kaulâ bi' sampèyan terro onèng hasèl mangkèn neng akhèrat. Napa sowarghâ, napa naraka? Jhelling samangkèn. Enten nongko. Kanjeng Nabi la adhâbu, "Ahlul ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah." Orèng bhâghus neng dhunnya, ajiyâ paghi' sè bhâkal dhâddhi orèng bhâghus è sowarghâ. Malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Èngghi para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè èmaksod. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, enga' dâ' ka patè bi' odi', Pa', dhunnya bân akhèrat nèka sè ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' ghâ'-pegghâ' mandhâr mangkèn terakhir kaulâ bi' sampèyan neng kalbu' sè terakhir. Hasèl dâri parjhâlânan odi' salama bâdâ neng dhunnya kaulâ bi' sampèyan kènto mandhâr kalbu' terakhir kènto bânnè kalbu' sè matè, tapè kalbu' sè odi', aèssè dzikir dâ' ka Allah, aèssè kalèma tauhid. Atè kaulâ bi' sampèyan bân bhâdhân kaulâ bi' sampèyan tamaso' manossa sè palèng èkalèbudhin sareng Allah, sè dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin. Allahumma. Karna para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan ta' èpangghi, Pa'. Bhâreng è dhunnya kènto kèng lowar, kan? Islam padâ ngurus, lowar bân dâlem padâ ngurus. Sènga' jhâ' kala' lowarra malolo, sènga' jhâ' kala' dâlemma malolo. Ghilânon conto. Mon dâri lowar, kaulâ bi' sampèyan la bânnya' ngaghâli akhlak peraturan antar rèng seppo dâ' na' poto, majhâdhi' dâ' ponakan, santrè dâ' ulama, pon. Ulama kodhu èhormat, ustad kodhu èhormat, rèng seppo kaulâ bi' sampèyan kodhu èhormat. Nèka neng lowar. Tapè è dâlem sènga'. Bahkan napa polè kèng saalè', kaka' alè', majhâdhi' bân ponakan. Ustad ta' ollè sombong arassa lebbi bhâghus tèmbhâng morèdda è dâlem nèka, Pa', è dâlem. Padâ ta' èpangghi. Ulama, bahkan ulama èajhârin bi' aghâma. Ulama sè èyom-cèyom tanangnga, pas ternyata sateppong ngabbher, arassa lebbi bhâghus ètèmbhâng bi' orèng sè ècèyom tanangnga, annar, dhâbuna Kanjeng Nabi. Naraka, Pa'. Karna urusan dâlem padâ ta' èpangghi. Mungkin jhâ' bong-sombong kaulâ bi' sampèyan para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Èyatorè ngormat aro tang kèyaè, cèyom tanang, akhlak. Tapè sènga' kèyaèna bân santrèna ta' ollè padâ arassa bhâghus. Padâ ta' èpangghi. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, kan? Èngghi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah fima yabdu linnas, wa huwa min ahlin nar." Saongghuna sala sèttongnga manossa rè kadhâng sè paddhâng ka manossa amal ibâdâ, Pa'. Amal ibâdâ sè paddhâng, tapè ternyata è dâlem bi' Allah ècatet ahli naraka. "Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar fima yabdu lin nas wa huwa min ahlil jannah." Bâdâ orèng kènto' neng luar biyasa, ta' bânnya' ibadah, ta' bânnya' dzikir. Rèng-orèng awam biyasa. Tapè ternyata para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bahkan kadhâng è luar bânnya'an ma'siyat, cor. Tapè ternyata bi' Allah ècatet dâri ahli sowarghâ. Nèka è dâlem, urusan dâlem, Pak. Padâ ta' onèng kaulâ bi' sampèyan. Kèyaè, bânnè jaminan maso' sowarghâ. Ulama, bânnè jaminan maso' sowarghâ. Padâ dâlem kèya narakana ulama, Pak. Narakana orèng andi' èlmo jhughân lebbi dâlem dâri narakana rèng tanè. Karna para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kaulâ bi' sampèyan terro sukses sè paghi' san matè, Pak. Mangkèn ngèrèng samangkèn kaulâ bi' sampèyan pabeccè' dâlem. Pabeccè' kaulâ bi' sampèyan. Ghâlânon, ghâlânon saporana mangkana neng Islam pakon jhâ' sombong, kan. Bârâmpa bânnya' orèng neng luwarra ulama, alèm, ahli ibadah, tapè lo' ikhlas. Lo' ikhlas. Ghâjâ' rajâ sorbhârâ, ghâjâ' bânnya' wiridda, tasbihna takersèpèt bân sèman. Kèng bân ibadah lo' ikhlas. "Wa qadimna ila ma amilu faja'alnahu haba'an mansura." Adâ' parlona paghi' sè moter tasbih salama apolowan taon neng dhunnya. Lo' ikhlas, Pak, sè ulama, sè ustad, sè ahli ibadah, sè ajâng-bâjâng. Bâdâ tabhâligghâ, orèng awam biyasa, orèng tanè biyasa, cora' lo' andi' pangkat. Tapè sè ra onèng bân malem, "Ya Allah, orèng budhu, Pangèran, sapora'aghi." Adu'a dâ' ka Allah bân malem para' sobbhu. Orèng biyasa. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-du'a mukhul ibadah." Du'a nèka patèna ibadah, Pak. Bisa jadi orèng lo' patè bhâghus neng kampong, tapè sampèyan lo' onèng rem-ngerrem, "Ya Allah." Nangès ka Pangèran para' sobbhu, Pak. Nangès para' sobbhu. Lah nèka mangkèn bilâ katemmowa, lagghi' san para' matè. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sè èmaksod. Bisa jadi kaulâ bi' sampèyan, ghâlânon sè paddhâng ka manossa cora' bânnya' èlmona, bânnya' ibadana, tapè lo' ikhlas dâ' ka masyarakat. Kèng tebbhâs ahli ibadah neng dhunnya, sanèbâ ta' paghi' ternyata padâ bi' iblis. Bâdâ orèng kadhâng ma'siyat bân arè ghellâ' non sapora. Kaulâ bânnè ngollèyaghi ma'siyat, la sènga'. Bânnè ngollèyaghi ma'siyat, bânnè ngollèyaghi lo' ngormat dâ' orèng alèm. Ngèrèng orèng alèm pagghun hormat secara luar. Orèng sè paddhâng ibadana kodhu hormat bi' kaulâ bi' sampèyan. Kèng tong-sèttong bâ'-abâ', kèng to' jhâ' sampè' takabbur ka orèng laèn, Pak. Dâdâ nèka lo' èpangghi, Pak. Dâdâ ka'imma sè èkasokkèna Allah mangkèn san matè. Nga'-sènga' san matè makè la ulama, dâdâna èsè-pèssè. Nga'-sènga' makè rèng tanè biyasa san sèdhâ kalebbu' sè terakhir, dâdâna èsè tangès ka Pangèran sè adusa bân arè. Sènga'. Nèka sè èmaksod mangkèn jhâ' bongso. Kaulâ andi' ghuru è Mekka acarèta. Lambâ' bâdâ orèng ètangkep, Pak. Ghellâ' non, orèng dhân-bâdhân la seppo obân kabbhi. Obân kabbhi ètangkep, èngghi. Sè neng masyarakat nèka la dhâddhi panyakèt malolo, Pak. Sè ca-nganca orèng, sè nèka, sè nèka, sè nèka, bân samacem. Dhâddhi san tangkep bi' polisi, bi' tatangghâna èlo-panglo. Adhu, kakè, ta' dâpor ongghu, obân kabbhi. La towa ghi' alako dâ' iyâ ka tatangghâ, ghi' dâ' iyâ, ghi' dâ' iyâ, ghi' kabbhi bâdâ pokok. Enga' na'-kana' kènè' neng bong-embong toju' bân malem, aroko'an rèya kabbhi, bong ollè panglo, tangkep bi' polisi. Asal ngejjhit orèng kènto, oh, bâ'na ngoca' dâ' iyâ ka engko'. Bi' engko' èpatao yâ tang pangkat yâ. Orèng nèka langsung ngala' wudu, Pak. Neng kantor polisi tangkep. Ngala' wudu abhâjâng du raka'at matè asojud, Pak. Sè ra onèng bân malem nèka nangès ka Pangèran. Makè sacara lowar tèngkana lobât nangès ka Pangèran. Orèng nangèsè dhusa bân malem padâ bi' ajihad, aperrang alabân dhusa, Pak. Atobât, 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 awirid, adzikir bân malem. Kaulâ bi' sampèyan padâ ta' onèng. Ghâlânon, ghâlânon saporana, ghâlânon. Nga'-sènga' sè alèm tèdung bân malem kèya. Larsa bhâghus. Bhâjâng malem ta' bhâjâng malem, HP bân malem. Samalem sè tad-ustad, sè ma-ulama, sè kèyaè. Sè rèng tanè sè lo' onèng pa-ponapa ka Pangèran. Istighfar satos para' sobbhu. Nga'-sènga' andi' amal nga' dhika. Mangkana nèka sè èmaksod. Mangkana antar dhunnya akhèrat, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sukses napa bhunten kaulâ bi' sampèyan paghi' neng akhèrat, tergantung kaulâ bi' sampèyan neng ka'ènto, Pak. Sè palèng penting dhâdhâ nèka, sè Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ajhelling dâ' ka kalambhi, dâ' pangkat, dâ' toronan, dâ' ten. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila absharikum, wa innama yanzuru ila qulubikum." Allah jhelling, nèngalè dâ' bhâjâng kaulâ bi' sampèyan, tapè bhâjâng sabellum ènilai atèna ghâllu. Ènilai kaadâ' bi' Allah. Allah anilai dâ' ibadah kaulâ bi' sampèyan. Wirid, dzikir, maca Qur'an, ènilai kabbhi, kèng masè bhâghus, kèng masè jhubâ', ènilai. Tapè sabellum ènilai ibadah, ènilai atè ghâllu kaulâ bi' sampèyan. La tako' orèng awam atèna nga' emmas. Tako' rèng-orèng sè andi' èlmo atèna nga' calathong. Sènga'. Nèka sè èmaksod. Karna para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Imam Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti adhâbuwâghi, maksiat nèka bâdâ duwâ', Pak. Dhusa nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ dhusa sè lakar ghellâ' lo' ngalangè orèng dâri Pangèran. Bâdâ dhusa nèka sè palèng bânnya', dhusa nèka ngalangè orèng dâri Allah, Pak. Lopot dâri sowarghâ, bi' Allah èdhukana nèka bânnya' dhusa. Tapè bâdâ dhusa kènto', dhusa kènè', nèka jelas bânnè dhusa rajâ. Dhusa kènè', kèng coma dhusa kènè' kènto' ètobhâdhin bân arè, kasta bân arè, lo' sombong. Orèng alako dhusa nèka bâdâ duwâ', bâdâ dhusa lakar lakonè kèng sombong. Mongkang, Pak. Sanèbâliyân bi' ustad, sala lo' atoro' ghi' apèsowan ka ustad sè malèng. Sanèbâliyân bi' ulama amar ma'ruf nahi mungkar, sala lo' atoro' ghi' amoso dâ' ulama. La dhusa enga' nèka sè ampon mamatè kafir, Pak. La bâdâ dhusa enten lo' enga' nèka lo' masombong ka orèng. Bahkan kadhâng dhusa sajân maèna ka abâng dhibi'. Ya Allah, kèng ta' kowat ka nafso, lo' dhik bârâs, Pangèran. Bân arè dhusa ka Panjhennengngan. Jhân nangès ka Pangèran sè adhusa bân arè. La dhusa enga' nèka kadhâng sè ampon madâpa', Pak. Dhusa enga' nèka sè ampon masalamet mangkèn neng akhèr. Ponapa ta' mèreng kabhâr sampèyan? Atè nèka, Pak, atè mon. Makè la ibadah mon masombong, padâ bi' Iblis. Makè la èlmo mon sombong, padâ bi' Iblis. Makè la wirid, dzikir, mon matakabbur dâ' orèng laèn, arassa bhâghus tèmbhâng orèng laèn. Adâ' bhidhâna bi' Iblis lambâ' sè arassa bhâghus ètèmbhâng Nabbhi Adam. Makè maksiat. Mon maksiat ghellâ' sajân mabânnya' tobhât bân malem, Pak. Lo' ètemmo orèng lem-malem nangès ka Pangèran. Kèng sènga' tinggal jhâ' maksiat, bânnè kaulâ nyoro maksiat, bânnè. Kèng saompamana bâdâ maksiat enga' nèka. Ya Allah, kèng ta' bisa, ta' empan. Lo' empan, lo' bisa mennang dâ' nafso, lo' bisa mennang dâ' lingkungan, dhusa bân arè nangès malolo bân arè. Ponapa ta' mèreng kabhâr lambâ' bâdâ orèng wali, kan? Pak-papak bi' kapalana bhâjingan. È jhâlân tabun wâ'-duwâ'. Wâ'-duwâ'. Rèng wali kènto' dârina molja, ètabâng ondhem. Bârâ jhâlân man ka kamman lo' toman kapanasan, bâdâ ondhem è attas. Karomah rèng wali. Pak-papakan bi' katowana bhâjingan. Akhèrra sè rèng wali takerjhât, sè katowana bhâjingan takerjhât. Adhu, engko' mè' tepak bi' jiyâ, engko' lo' nyapa, iku apa? Rèng budhu, ya, pas lèbât wâ'-duwâ'ân neng tabun. Lo' nyapa? Atolè, Pak. Malèngos. Sè rèng wali kènto'. Sè katowa bhâjingan jhughân malèngos kèya, Pak. Adhu, mè' tepak bi' kèyaè engko' dâ' engko' sè ngolok salam, cè' tao dhusa engko'. Malèngos kèya, tapè malèngos sè wali ghellâ', malèngos korang ajhâr. Malèngos takabbur. Engko' lo' pantes ngolok salam dâ' kapala bhâjingan. Tapè sè kapala bhâjingan malèngos ghellâ', malèngos todus. Ya Allah, nyo'on sapora, Pangèran. Tepapak bi' rèng alèm nèka wâ'-duwâ'ân. Lo' onèng sè matora, Pangèran. Nèka bhâjingan nèka. Ya Allah, ya Allah, Pak. San-salepan, sè wali kènto' kapanasan, sè bhâjingan kèya ka wali bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atè, Pak. Innallaha, ya, innama yanzuru ila qulubikum. Mon atè kènto' la èssè bhârâng. Mangkana para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kadhâng orèng neng lowar amal ibadah, tapè atèna lotto' padâ bi' Iblis. "Wa huwa min ahlin nar," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Ahli naraka. Kadhâng orèng è lowar lo' patè bhâghus, tapè atèna enga' emmas, Pak. Atèna nangès ka Pangèran bân malem. Atèna bellas ka tatangghâ. Atèna lo' sombong dâ' ka orèng. Bân bâdâ orèng mènta tolong, dâ' adâ' sè ètolong. Makè la ulama, kèyaè sabâdâ rèng nolongè, enten lo' ètolongè. Nèka sè maksod ngèrèng kaulâ bi' sampèyan para pusat bhâdhân nèka dhâbuna Imam Ibnu Athaillah Sakandari, "Min alamatin nujhi fin nihayat, ar-ruju'u ilallahi fil bidayat." Terro sukses neng akhèr kaulâ bi' sampèyan, akhèr odi', akhèr rumah tangga, akhèr dhâghâng, akhèr toko, akhèr tanè, terro sukses neng adâ' essèna bhâghus. Alhamdulillah. Nya'-bânnyang mantan kampong Ler Ghunong lo' èssè dân bâdân, Pa'. Nèka permulaan kehidupan rumah tanggana mantan ka'dinto. Èssèn mau'idhah, èssèn barokah, èssèn sedekah, èssèn silaturrahim bân samacemma, malar mandhâr kènto' ratora bhâghus dâ' ka mantan sè èsalameddhi è sa'at mangkèn. Amin. Allahumma. Pon sè terakhir untuk mantan. Bahkan Kanjeng Nabi ngajhârin ka'dinto. Terro sukses rumah tangga. Dhiyâ adâ' bhâbhender. Èpakowa bi' Kanjeng Nabi, "Salasatun haqqun 'alallahi aunuhum." Pa', rumah tangga nèka berrâ', berrâ'. Berrâ', tarètan. Lakè binè kènto, jhâ' lalakè' bi' rèng binè'. La mostè tek-tekatek bân arè, Pa'. Cang sè lakè' mèra, cang sè binè' biru. La aghulu' sè binè' neng dâpor. Cang sè lakè' ka lao', cang sè binè' ka dâjâ. La nyeramak sè binè' èngghi, Pa'. Bânnya' kènto. Para bhusat bhâdhân kaulâ, nèka berumah tangga. Jhâ' ghi' abahas kaèngon. Sè aghâbâyâ roma. Sè ghâmpang alako. Sè rembi'â, sè adhidhi'â ana', sè matè paghi' sè èpanggilâ bi' Allah lakè binè, pertanggungjawaban rumah tangga berrâ'. Tapè sè berrâ'-berrâ'ân parkara. Dhâbuna ghellâ', mon dâri awwal mènta tolong dâ' ka Allah, insyaallah èpasukses sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ tello' nèka wajib ètolong bi' Pangèran. Wajib. Salasatun haqqun 'alallahi aunuhum, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bâdâ tello' orèng, anèka mostè wajib ètolong Pangèran. Lo' èsebbhuta kabbhi tello', sè partama, napa? Sala sèttong napa? Wan naqih alladzi yuridul afaf. Orèng sè alakè, sè abinè, sè dâri adâ' niyaddhâ kèng ambuwâ ma'siyat. Nèka ngèrèng ghâbây sango dâri adâ' kaulâ bi' sampèyan. Amantan, alakè, abinè, tong. Engko' abinè rèya malè lo' ama'siyat ka rèng binè' laèn. Engko' alakè tang lakè, malè engko' ambu en-maènan bi' rèng lakè' sè lo' halal. Nèka kaniyat kertek, Pa'. Nèka mon ètarèma sareng Allah, insyaallah sadhâjâ kehidupan rumah tangghâna kènto' bhâkal ètolonga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Oh, neng hadis laèn kèng adhâbu, sapa orèng sè alakè dâ' rèng binè' bân aniyat, aniyat untuk ambu dâri ma'siyat, ambu dâri napa? Untuk ambu dâri ma'siyat, bân napa? Bân untuk nyambhung bhâlâ. Duwâ'. Kanjeng Nabi hadis laèn ngajhârin duwâ' niyat. Niyat alakè, niyat abinè, niyat amantan, niyat akabin dâri adâ'. Mon terro kabinna sukses, mon terro rumah tanggana salamet, niyat nèka sè partama niyat ambu ma'siyat. Neng hadis laèn Kanjeng Nabi adhâbu, niyat silaturrahim. Dâmma silaturrahim, angghep keluarga, keluargana binè angghep keluarga dhibi'. Emma'na binè padâ bi' emma' dhibi'. Tarètan binè padâ bi' tarètan dhibi'. Majhâdhi'na binè padâ bi' majhâdhi' dhibi'. Dâ' nèka jhughân sabhâligghâ. Rèng seppona lakè padâ bi' rèng seppo dhibi'. Tarètanna lakè padâ bi' tarètan dhibi'. Majhâdhi'na lakè padâ bi' majhâdhi'na dhibi'. Silaturrahim, persis. Lah, nèka mon duwâ' nèka èkollè bi' mantan anyar, mantan laju, bahkan mantan laju. Aniyat ngèrèng, rumah tangga nèka kè niyat ambu dâri ma'siyat, sè nomer duwâ' niyat nambâi bhâlâ, Pa'. Paakor bi' bhâlâna binè. Paakor bi' bhâlâna lakè. Jhâ', Pa', jhâ' bhidhâ'aghin bi' tarètan dhibi', jhâ' bhidhâ'aghin bi' majhâdhi' dhibi'. Nèka mon duwâ' nèka èkollè, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, napa polè rumah tanggana adâ' cobâna. Makè rajâ cobâna, insyaallah pagghun èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nar mandhâr èkollè sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon sè terakhir, kaulâ aparènga lè-ollè ka panjhennengngan, termasuk dzikir sè parlo èmaos bi' kaulâ bi' sampèyan bân arè dâlem ngaddhebbhi kaadâ'ân dhunnya ka'ènto. Marè sobbhu, Pa'. Nèka cè' abhântan 41 kalè, nèka sadhâjâ urusan èpaghâmpang bi' Pangèran. Ollè istiqomah bân arè. 41, sakejjhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Duwâ'. Bismillah bi' la haula. Hafal, Pa'? Bânnè bismillah la haula, bismillah la haula, bânnè nèka. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 41 ghi' lagghu. Jhâ' abhântan. Al-Habib Abdurrahman ibn Umar Al-Attas adhâbuwâghin, orèng sè istiqomah wirid ka'ènto, bân arè nèka èpasalamet dâri sadhâjâna bârnana ujiyân bân bâlâ bân panyakèt 70 bârna, Pa'. Èpasalamet. Sè dâpa' èpasalamet, sè lo' dâpa' lo' èpadâpa'. Èpasakè' pabârâs, èberri'in cobâ dâpa', èberri'in jhâlân kalowar. Kor istiqomah, Pak. Sakejjhâ'. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bân arè lo' bisa, bân arè. Pon, samènggu nèka pabânnya'an maca, Pak. Imma 3 arè, imma 4 arè. Otabâ ngala' bâkto napa? Bâkto molja arè Jum'at, marè sobbhu. Kaè mèngguwân bi' sampèyan, mon sampèyan lo' sempat bân arè. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. 41. Mandhâr tekka hajat bârâs salamet sana' potowan dân kaulâ bân panjhennengngan, utamaèpon Sohibul Bait bân mantan sè empa'. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora, kèyaran coma ka'dinto sè bisa ètor'aghin. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora tadâ' bâtes. Akhiran, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.